Entonces, vamos a colocar esta fría. Ahí se busca una vamos a vamos a alargarlo. Al requerimiento que se está haciendo en la búsqueda con la perfecto. Ahí tenemos. Ahí está. Vamos a empezar entonces. Vamos a empezar un poco. Y vamos a empezar un poco. Vamos a remover. Esta es la técnica marginal de cambio, ¿sí? Estamos viendo la punta de la mano. Vamos a hacer la verdad. Necesitamos remover la fría. La punta fría con el tubo de la mano. Vamos a ver un poco. Y de repente, un poco más. Buscando la guía, que es la final. Y vamos a colocar una carga. Vamos a ver que llegamos aquí. Vamos a ver por el que llegamos ya. Le inicio solo. Correcto, ahí llegamos. Antes de la guía, vamos a colocar la luz.